Доруобай да хайдааҕай, элбэх хааһы иһиэхтээх, элбэх ууну, уонна элбэхтэ илиигин хунаҕын, уонна элбэхтэ сис куттуулааҕын. Сарсыарда аһыахтаах, битэмииннэри сиэхтээх, чаайга тахсан анньыахтаах. Доруобай киһи доруобайдык сылдьыахтаах, анньыахтаах, үөрэниэхтээх уонна хайыахтаах, үлэлиэхтээх, көмөлөһүөхтээх, папалатылар, мааматылар. Үчүгэйдик утуйуохтаах, доруобуйатын көрүнэ сылдьыахтаах. Сыр турамара эчиллиэххэ, онон полезный стресиэххэ наада. Оны диски сунаҥын, эрэги сунаҥын здоровый Здоровый киһи көмөлөһөр, здоровый киһи, здоровый киһи үчүгэй. Здоровый киһи полезный фрукталары иин овощалары сиэхтээх. Ол кинилэр көмөлөһөллөр, ол иһин витаминнээхтэр бөҕөтө. Здоровый киһи витаминнаах буолуохтаах. Дьиэни хомуйар туһалаах киһи. Человек не должен кашлять и чихать. Здоровый человек – это когда человек не болеет, без заразы, когда не сидит дома. Много витаминов, иммунитет хороший, питается хорошо, ходит, будет заниматься. Здоровый буоларга кыһыллабыт. Доруобай буоллун. Всем здоровья!